bini mamla tongmani sala bono hora phayei chini kaka thui tongmani kaka no bui buthar phagya rod bai Ajit Debroma tabung nok tam nai sung tabuk jastik nayo bono buthanan bagai phashi nayo sabo buthar sajaman ka bihik bini bihik bai juk khaye hamjang masala bono buthar buron na hamjang masala chompuni seta ni bai no phun khanai yo prong no ang ni yo ni kok ngai panang phasi je rana nu musugo